Wel ar fore Sulgwyn arall, neu Bentecost arall yn ein hanes ni, mae'n dda i ni ystyried gyda'n gilydd arwyddocad y Pentecost cyntaf. Mae hefyd yn dda i ni abyddiol bob tro i holi cwestiynau ynglyn â'r Ysbryd Glan a'i waith. Nid fod yn rhaid i ni wneud hynny wrth gwrs, dydyn ni ddim yn gaeth, does dim rhaid i ni ddarllen Actau 2 heddi, does dim rhaid i ni ganu emynau ar yr Ysbryd Glân fel i ni wedi wneud, gobeithio yr ydych chi fel fi wedi cael bydd o wneud hynny. Ond does dim rhaid i ni ganu a meddwl am yr Ysbryd Glân oherwydd i fod hi'n Bentecost heddi. Ond y mae yn fuddiol i ni serch hynny. Yn llyfr yr Actau a phenod 19, rydyn ni'n cael Paul yn ymweld ag Ephesus, ac efallai rydych chi yn cofio cwestiwn Paul at y saint yn Ephesus. A dderbyniasoch yr Ysbryd Glân pan gredasoch? Ac efallai chi'n cofio ateb syfrdanol y saint yn Ephesus. Medden twythau wrtho naddo. Ni chlywsom hyd yn oed fod yn y Ysbryd Glân. Wel, falle dydy sefyllfa, ein sefyllfa ni ddim mor wael a hynny, dydy ni ddim yn gwybod y dyddiau yma mae pethau mor wael, efallai byddai rhaid i rai ddweud yr un peth. Dyn ni ddim wedi clywed hyd yn oed am yr Ysbryd Glân. Ond fi'n credu i ni sydd mewn capel o leia, dyw pethau ddim mor wael a hynny. Ond yn sicr, mae yna anwybodaeth, ac mae yna ddryswch bob tro ynglyn â pob athrawiaeth sydd gyda ni, ond yn sicr am yr Ysbryd Glân a'i waith. Ga i ddweud dau beth cyn mynd ymhellach gyda'r bregaeth. Y peth cyntaf yw hyn wrth i ni feddwl am yr Ysbryd Glân, fe addawodd yr arglwydd Iesu Grist, fel i chi gyd yn cofio, yr Ysbryd Glân. Fe ddwedodd wrth i ddisgyblion y bydde fe yn mynd yn ôl at ei dad ac y bydde fe'n danfon ei reolwr neu ddiddanydd arall, rhywun sydd yn sefyll gyda chi, rhywun sydd yn helpu chi. Fe addawodd hynny. Chi'n cofio eiriau fe wrth y disgyblion, buddiol yw i chi fy myned i ymaith. Bydden nhw ddim yn deall hynny, fe bydden nhw yn siŵr o fod yn anghytuno gyda'r arglwydd. Sut mae e'n fuddiol i ni? Dy fod ti'n mynd oddi wrthyn ni. Gall dim byd fwy o fod yn fwy buddiol na bod ti gyda ni. Na, meddi Iesu Grist. Buddiol yw i chwi fy myned ymaith. Achos byddai'n danfon ei reolwr arall atoch chi. Bydd yn aros gyda chi. Yn wastadol. Ar Pentecost, ar ôl gorchymyn iddyn nhw aros yn Jerusalem, am hyn, ar ddydd y Pentecost, fe ddaeth i addewid yn wir. Fe gyflawnwyd i addewid. Yr ail beth o'n i moyn dweud ar y cychwyn, ynglyn â'r Pentecost cyntaf fydd hyn. Y mae gwreiddiau y Pentecost, fel gwreiddiau llawer o bethau yn y Testament Newydd, yw ffeindio yn yr Hen Testament.
mwyn deall y Testament Newydd, mae'n rhaid i ni ddeall yr Hen Testament. Roedd y Pentecost yn wyl I ddewig. Nid rhywbeth newydd yw'r Pentecost. Mae'n cymryd arwyddocad newydd, ond roedd y gwyl yn mynd yn ôl, ymhell yn yr Hen Testament. Roedd yr Iddewon yn gyfarwydd â dathlu y Pentecost. Dyna pam roedd cymaint o bobl Iddewon yn Jerusalem, oherwydd roedden nhw yno I ddathlu gwyl y Pentecost. Nid fel I ni'n meddwl am y Pentecost, ond Pentecost yr Hen Testament. Os ewch chi nôl at lyfr Exodus, chi'n dod ar draws fyna fod Duw ar ôl arwain y bobl allan o gaeth ddiwed yn sefydlu tair gwyl. Roedd tair gwyl nodedig, tair gwyl fawr gyda'r Iddewon. Ac un o'r gwyliau hynny oedd gwyl y Pentecost. Ac os yn iawn ddeall arwyddocad ein Pentecost ni, Pentecost y Testament Newydd, os ydych chi, mae rhaid I chi fynd nôl i'r Hen Testament mwyn deall y gwyl gwreiddiol. Ein mater ni felly bore yma, pam rhoddwyd yr Ysbryd Glan? Pam rhoddwyd yr Ysbryd Glan? Allwn ni fod yma am hir yn delio gyda'r cwestiwn hynny. Ond nawn ni just cyfyngu'n hir I tri pheth. Tri pheth. A'r tri chysylltiad yma gyda'r hen wyl Iddewig yn yr Hen Testament. Dewch ni ddod at y peth cyntaf felly. Pam rhoddwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn cymhwyso gwaith gorffenedig yr arglwydd Iesu Grist. Felly dyma fe cyntaf. Cymhwyso. Ystyr Pentecost, fel chi gyd yn gwybod, yw 50. Yn yr Hen Testament mae'n cael ei alw gwyl yr wythnosau. 50 diwrnod ar ôl y Pasg. 7 yw 49. Felly, wythnos o wythnosau fel petai. 7 lot o 7s. 49 plus 1, 50. Wythnos o wythnosau. Felly, mae'r Pentecost, y gwyl yn yr Hen Testament, yn gysylltiedig iawn â'r Pasg. Chi'n cofio beth yn digwydd ar y Pasg? Oedd y Pasg yn wyl I gofio Duw yn rhyddhau bobl o gaeth ddiwed trwy'r oen yn cael ei aberthu. A'r gwaed yn mynd ar drysau I dathlu, gofio ryddid y bobl o'r aifft. Felly mae'n gysylltiad agos rhwng y Pentecost, 50 diwrnod ar ôl y Pasg, gyda'r Pasg. Yr arglwydd Iesu Grist yw ein hoi ni. Yr arglwydd Iesu Grist yw ein Pasg ni. Mae Paul yn dweud hynny yn un o'i epistolau. Ac felly mae'r Pentecost I ni Gristnogion, 50 dydd ar ôl y Pasg, yn hatgoffa ni o'r Pasg. Gallwn ni ddim deall y Pentecost heb deall y Pasg. Dydy'r Pentecost ddim ar wahân i'r Pasg. Mae'n gysylltiedig ag ac mae'n gysylltiedig felly â gwaith Iesu Grist. Bydd anfonwyd yr Ysbryd Glan mwyn cymhwyso gwaith gorffenedig Iesu Grist. Cymhwyso. Beth yw ystyr y gair cymhwyso? Eisiau egluro ychydig. Os ych chi'n cymhwyso rhywbeth,
rydych chi'n defnyddio rhyw wybodaeth sydd gyda chi mwyn cyflawni rhywbeth. Ac felly fydd gwyddonydd yn deall rhyw theori fel deddfau Newton, ond mae'n cymhwyso y deddfau hynny i greu rhywbeth. Mae'n creu roced gan ddefnyddio'r gwybodaeth sydd ganddo fe. Mae'n cymhwyso y gwybodaeth. Pan ych chi'n cymhwyso rhywbeth, mae effaith gweledol, ymarferol i beth i chi'n neud. Gair Saesneg, wrth gwrs, falle bod y gair Saesneg yn well na'r gair Cymraeg. Dwi'n dweud hynny'n aml, ond dyma un lle allan i ddweud. Apply, application. You apply your knowledge. Ond wrth gwrs yn Saesneg, ni'n defnyddio fe yn well pan ni'n dweud you apply something, yn y geiriadur mae'n dweud to make use of. So chi yn y car and you apply the brakes. Mae'r brakes yna, but you've got to apply them. You've got to press down. You apply the brakes. Mae'r instructor yn dweud i chi, please will you apply the brakes now? Chi'n defnyddio y brakes. Mae gyda chi eli yn y tŷ, a mae'r cemegydd yn fferyllydd wedi rhoi i chi. A mae'n dweud ar y twb, eli, apply it to the affected area. So, i chi'n cael y mas o'r twb ac i chi'n rwyddo fe mewn. You've got to apply it i chi'ch hun. Ar y pasg, fe wnaeth Iesu Grist rhywbeth drosto ni. Rhywbeth na neb arall wedi gyflawni. Chi'n cofio ni'n edrych ar y gair. Gorffennwyd ar y groes, oherwydd roedd Iesu Grist wedi cael gwaith neilltuol i wneud. Beth? Oedd e wedi dod i dalu'n dyled ni, i'n prynu'n bywyd, a'n glanhau a'i waed a'i hun. Dyna oedd ei waith e. Fe orffennodd e hynny ar y groes, unwaith ac am beth oedd ddigon. Ond ar y Pentecost, 50 diwrnod yn ddiweddarach, fe ddanfonodd e'r Ysbryd Glan i'r byd. Pam? Mwyn cymhwyso y gwaith. To apply it i bobl. Yn y lyfr i gael gan ddyn o'r enw Professor John Murray, wedi marw nawr. Redemption accomplished and applied. Accomplished, cyflawni. Ar y groes roedd Iesu Grist wedi cyflawni rhywbeth. Mae wedi gorffen. Ond mae'r Ysbryd Glan yn dod mwyn applyo, mwyn cymhwyso hynny i ni. Pasg accomplished, wedi wneud. Yn gallu ychwanegu ato fe. Ond mae'r Ysbryd Glan yn dod ar y Pentecost ac yn cymhwyso fe i bobl, i ddynion, i fenywod, i fechgyn, i ferched. Fe roi y glireb i chi fan hyn. Dychmygwch bod chi yn moyn peintio tu fas, ac i chi'n cael rhywun i ddod i wneud y gwaith, peintiwr, ac i chi'n esbonio wrth y peintiwr beth i chi moyn. Dwi eisiau paint dros y tŷ. Yn peintiwr yn edrych, gweithio mas, beth sydd i angen, faint o tiniau sydd i angen, gweithio mas wedyn faint o oriau fydd i angen, gweithio mas y gost, faint bydd e. Dweud wrthych chi, falle'n gofyn am arian, mlaen llaw. Dychmygwch wedyn bod y peintiwr yn dod y dydd nesaf, neu wythnos ddiweddarach, ac yn dweud wrthych chi, dyma'r paint, wedi prynu'r paint i chi. Diolch yn fawr. Ond wedyn yn mynd. Just gadael y paint. Wel, na, yna ddim yn ddigon. I chi moyn i'r paintwr agor y tiniau ac i roi'r paint ar y tŷ yn chi. Chi moyn iddo fe
Applio. You want him to apply the paint. Nid yw'r paint aros yn y tiniau. Dy ddim yn eglureb dda iawn, ond dyma'r pwynt. Roedd Iesu Grist, os hoffech chi, wedi prynu'r paint i ni. Wedi dod â'r paint yn y tiniau. Fe oedd wedi cyflawni y gwaith ar y groes. Ond i ni'n dweud yn ofalus, iawn, oherwydd mae bron yn swnio'n rhyfygus, doedd hynny ddim yn ddigon i ni. Dyw e ddim yn ddigon i ni ar ben ei hun. Mae'n rhaid i'r Ysbryd Glan ddod a peintio'r tŷ. Mae'n rhaid iddo fe aplio fe i ni. Mae'n goffer cymhwyso fe i ni. Dyna naeth e ar y Pentecost. Am beth digwydd ar y Pentecost yn goffer digwydd i bob un ohono ni yn unigol yn ein tro. Eto, dwi'n dweud yn mor ofalus a fi'n gallu. Dyw ddim yn ddigon da bod Iesu Grist wedi marw ar groes. Mae'n swnio'n rhyfedd iawn wedi dweud hynny, a fi yn dweud hynny'n ofalus, achos mae bron yn gabledd. Ond dydy e ddim yn digon bod Iesu Grist wedi marw ar y groes. Be o'n i'n ystyr? O'n i bai bod yr Ysbryd Glan yn dod ac yn cymhwyso beth i'n calonau ni. Mae'n rhaid iddo fe agor y tiniau a peintio'n calonau ni fel petai. Dwi'n hoffi'r gair, dwi'n trio meddwl beth i chi dweud yn Gymraeg am to apply something. Mae'n ddiddorol yn yr emyn, un o'r emynau ganson ni, dod eili i'n llygaid. Wel, na fe, dod eili i'n llygaid. Dod dim lan, paid y gadael y ledi myna, dod ei ni. Ond falle yr emyn i newydd, wel, yr ail emyn, cyfranna i'n hyneidiau trist o'r foledd meibion diw. Falle na'r gair, cyfranna fe i ni. Derfyn real i ni. Apply it to me. A mae'n rhaid i ni yn unigol hefyd gael hynny. Mae'n rhaid i ni gael Pentecost personol fel petai. Ydych chi'n gwybod am hynny? Am Pentecost personol lle mae'r pethau hyn falle'n theori i ni ar un adeg. A ni'n deall bod Iesu Grist wedi marw ar y groes. O wedyn mae'r Ysbryd Glan yn dod o fe ac yn neud yn real. Mae'n neud Iesu Grist yn real i ni. Mae'n dod â'r peth yn fyw. Yna beth yw ysbryd bywyd yn dyfe? Teirdd Ysbryd Glan tragwyddo. Mae cymaint o'r emynau hyn, mae'n emynau da. Teirdd Ysbryd Glan tragwyddo, dwg i'n cof yr angau drud, holl eiddiannau'r iawn anfeidrol, a'r oes Iesu dros y byd. Dyma fe, chi'n gweld, mae'n dod, mae'n cymhwyso fe i ni. Ardwydd grasol, dyrod ysbryd, disglim lefau. Aba, dad. Rod ystiolaeth o mabwysiad. Gad i brofi oth gariad rhad. Mae e'n cymhwyso i ni. Well ni'n symud ymlaen. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan mwyn cymhwyso? Dyna'r cyntaf. Yn ail. Cysegri. Mwyn cysegri. Nôl at yr Iddewon. Ni wedi gweld fod y gwyl yr wythnosau. Ond mae'n debyg fe ddatblygodd y Pentecost i fod yn wyl i gofio Duw yn rhoi y gyfraith ar Sinai. Mae'n draddodiad gyda'r Iddewon, dwi'n siŵr os mae'n wir, mae'n draddodiad fod Duw wedi rhoi y gyfraith, roi'r deg o'r chymyn ar Sinai i'r Iddewon 50 diwrnod ar ôl y Pasg. Ac felly, roedd y Pentecost wedi datblygu i fod yn wyl oedd yn cofio gyfraith. Wel, pinnau mae hynny'n wir neu beidio, mae e'n addas i ni i feddwl am yr Ysbryd Glan ac am ddyfodiad, am y Pentecost a dyfodiad yr Ysbryd Glan yn hermau hyn, yn hermau yn perthynas a'r gyfraith. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn i ni gadw'r gyfraith. Eto, mae cysylltiad agos fan hyn rhwng
arglwydd Iesu Grist. A'r Pasg. Oherwydd pam ddaeth e? Wel, fe ddaeth e mwyn cadw'r gyfraith drosto ni. Fe roddodd Duw y gyfraith i'r bobl. Mae wedi rhoi'r gyfraith i ni, y degorchymyn. Ond dyn ni ddim yn gallu cadw y gyfraith. Ond mae'r Ysbryd Glan yn dod ac yn helpu ni i gadw y gyfraith. Chi'n cofio'r geiriau enwog ym mhroffwydoliaeth Jeremiah. Jeremiah 31 ac adnod 33. Ond dyma cyfamod a wna fi ath i Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd. Mae fi ar roddaf yng nghyfraith o'i mewn hwynt, ac a'i hysgrifennaf hi yn ei calonau hwynt. A mi a fydda fydd yn twy yn ddiw, a hwythau a fyddant yn bobl i mi. Fe ysgrifennwyd y gorchmynion cyntaf, y degorchymyn, a'r llechi, carreg. Ond nhw fel petai yn aros na. Doedd neb yn gallu cadw nhw. Roedden nhw ar y llechi yma. Does neb yn gallu cadw gorchmynion Duw. Ni'n gweld hynny. Ni'n gwybod hynny. Dyn ni ddim moyn cadw nhw, a dyw nerth ddim gyda ni yw cadw nhw. Car yr arglwydd y Dduw, ath holl galon. Ath gymydog fel tyd y hi. Dwi ddim wedi cadw hwnna. Dwi ddim yn gallu cadw hynny. Beth awn ni'n byw i 1000 o flynyddoedd, lle ddim cadw hynny. Ond mae Duw yn danfon i Ysbryd Glan. A beth mae'r Ysbryd Glan yn neud? Mae'n ysgrifennu y deddfau ar ein calon ni. Dydy ni yna'n pictiwr hyfryd, bod e'n dod a mae'n ei gwaith yno ni. Mae'n rhoi nerth i ni. Chi'n gwybod am hyn? Ple yr ynynodd fy nymuniad? Ple gath fy serchiadau da? Sut ydw i nawr moyn cadw deddfau Duw? Hyd yn oed os dwi dal yn methu, mae yna rhyw ddymuniad yna i gadw nhw. Ble dath hynny? Ysbryd Glan yn ysgrifennu nhw ar ein calon ni. Cofiwch hyn, wedi bobl ifanc, ond bobl hŷn hefyd. Yr Ysbryd Glan ddim wedi cael ei roi yn bennaf, mae'n rhaid bod nhw'n barus gyda geiriau, yn bennaf neu yn unig ar gyfer ein bywyd emosiynol ni. Ni'n gallu meddwl hynny, bod yr Ysbryd Glan wedi cael ei roi mwyn i ni deimlo'n neis. Ond mae yna aden falle o'r eglwys sydd yn rhoi'r argraff, mae dyna waith yr Ysbryd Glan. A mae'r Ysbryd Glan pan mae e'n dod yn rhoi emosiynau da i ni. Ni wedi canu llawenydd, cariad, bywyd pyr ydyw degli'r ddoniau. A ni moyn hynny. Does dim byd yn bod yn hynny. Pan daw diwygiad, bydd yr Ysbryd Glan yn creu yno ni emosiynau dyn ni eriod wedi profi o'r blaen. A bydden ni'n hapus o'i cael nhw. Ond nid yna'r prif reswm pam mae Duw yn rhoi Ysbryd Glan i ni. Y prif reswm mwyn i di debygach un caedwad, Iesu Grist. Mae'n ysgrifennu y gyfraith ar ein calon ni. Ni'n mynd yn debygach iddo fe. Beth yw'r prawf fod rhywun yn llawn o'r Ysbryd Glan? Bod nhw'n mynd rownd y lle yn fel gwenu ac yn siarad am gweledigaethau a sut mae Duw wedi arwain nhw, ac eich chi'n meddwl, o, na person ysbrydol. Person ysbrydol yw person sanctaidd, sydd yn cadw'r gyfraith, sydd yn ostyngedig, sydd yn gwneud y pethau bach yna, sydd ddim yn colli tymer pan mae pobl eraill yn colli tymer, sydd yn meddwl am bobl eraill o flaen ei hun,
Dyna yw person sydd wedi llenwi ar Ysbryd Glan. Person sydd yn ymgysegru. O sancteiddia fe na'i arglwydd, ym mhob nwyd ac ym mhob daw. O arglwydd dar graffa, dy wirioneddau gwyw yn rymys ar fy meddwl, i aros tra fwy byw. Ydy hynny'n wir amdano ni? Ydy hynny'n ddymuniad i ni y bore yma, i cael ein cysegru? Mae'n cymhwyso, mae'n cysegru, yn drydydd ac yn olaf. Mae dau gen i fan hyn. Pam rhoddwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn cyneuafu a chenhadu. Cyneuafu a chenhadu. Nôl at yr Hen Testament am y tro la. Gwyl y Pentecost. Mae'n cael ei alw, gwyl yr wythnosau ydy, ond mae'n cael ei alw hefyd gwyl y blaenffrwyth. Blaenffrwyth. Gwyl oedd e i ddathlu y cynheuaf. Yn Israel, roedd na gynheuaf tua mis Mai, y blaenffrwyth, ac roedd na gynheuaf yn dod wedyn hefyd, nes ymlaen, Awst Medi. Roedden nhw'n cael y cynheuaf cyntaf hyn, y blaenffrwyth, y ffrwyth blaen cyntaf. Chi'n gallu darllen amdano fe yn Numeri 28. Dechrau y cynheuaf felly i'r Iddewon. A dyma'r prif peth fi'n credu. Dyma'r prif gymhariaeth rhwng ein Pentecost ni a gwyl yn yr Hen Testament. Dyma pam roedd Duw wedi penderfynu, os gallai ddod i efelydd, yr Ysbryd Glan i ddod ar y gwyl yma yn arbennig, oherwydd y cynheuaf. Y cynheuaf. Nid cynheuaf graw a gwynydd ac yn y blaen, ond cynheuaf eneidiau. Eneidiau. Beth ddigwyddodd ar y Pentecost cyntaf? 3,000 o bobl, o bob gwlad ac iaith. Dim jyst Iddewon. Wel, falle Iddewon oedden nhw ar ran fwyaf, ond Preselytiaid hefyd, ond y ieithoedd yma, a tafodau yma, yn arwyddo bod hyn yn mynd ymellach nawr. Mae'n mynd i'r holl fyd, i bobl o bob iaith. Mae Duw yn mynd i achub bobl. Mae yna gynheuaf yn dod. 3,000. Pam mae Duw wedi rhoi yr Ysbryd Glan mwyn achub bobl? Llaweroedd. Dim jyst ychydig. Llaweroedd. Mae'r Efengil yn mynd i ledaeni, fe addawodd Iesu Grist ni hefyd yn dod. A byddai'r Efengil yn mynd i bob gwlad. Mae'n rhaid iddo fe. Mae'n rhaid i'r Efengil mynd i bob gwlad. A mae'r Ysbryd Glan yn mynd i gasglu pobl, achub pobl. Ond sylwch sut y mae e'n gwneud hyn. Sut mae'r cyneuafu hyn yn digwydd? Trwy'r Ysbryd Glan, ie. Ond mae'r Ysbryd Glan yn defnyddio pobl. Ac felly dyma'r cenhadu. Mae'r cyneuafu yn digwydd trwy genhadu. Dyna beth wedodd Iesu Grist yn dweud. Chwia fyddwch yn dystion i mi. Dyma sut mae'r Ysbryd Glan yn mynd i weithio trwy pobl fel chi. Yn tystio. Yn dweud wrth bobl. Does ddim eisiau proffwydi mawr fel Elias a Iwan Fedyddiwr a Jeremiah nawr. Chi bydd yn dystion i fi. A bydd yr Ysbryd Glan yn gweithio
Trwy chi, meddi Iesu Grist. Mae'r Ysbryd Glan yn adl i weithio heb pobl. Weithio mae yn. Weithio mae'n achub pobl, a does dim cysylltiad gyda pherson arall o gwbl. Diolch bod yn gallu gwneud hynny. Ond mae yn defnyddio dynion a menywod, a bechgyn a merched, i gynaeafu trwy eu cenhadu nhw. Gaeth o'r hwn i ben, ffrindiau. Cymhwysiad amlwg i ni yn hyn yn dos e. Cymhwysiad amlwg y bore yma. Mi eisiau cynhaiaf arno ni. Mi eisiau cynhaiaf yng Nghymru, yn ddifrifo. Mi eisiau cynhaiaf arno ni yn Rysolfen ac yn y Tabernacl. Ei ni yn gweddio gyda yr emynwyr yn ei canu y bore yma. I ni gobeithio yn dweud ysbryd y gwirionedd, tyred yn dy nerthol ddwyfol ddawn, mwydar ddeiar sech a chaled, a bywhar egin grawn roi Sion, eto wanwyn, siriol iawn. Rydyn ni yn gweddio gobeithio gyda Williams Pantycelyn yn aml, pam y caif bwys dfilod dreibus, dorri'r egin man i lawr, pam gaif blodau perau ddeiang, fethu gan y sychter mawr, tyred ar cywodydd hyfryd, sy'n bywhau yr egin graw. Chi'n gweld roedd yn tadau ni, yn deall hyn. Mae mor bwysig i ni ddal gafel yn hyn, ffrindiau. Roedd yn tadau ni'n gwybod am gyfnod o ddirywiad, oedden nhw ddim yn gwybod am gyfnod o ddirywiad mor wael â ni, ond jyst dim ots. Oedden nhw'n gwybod am ddirywiad, a beth yn nhw'n gwneud? Roedden nhw'n mynd at i tad nefol ac yn dweud, mae eisiau cynneuaf arno ni. Dan fod yr Ysbryd Glan, nhw ddim yn penderfynu, mae rhaid i ni wneud rhywbeth newydd. Mae rhaid i ni feddwl nawr te, mae bobl nawr wedi newid gymaint, mae eisiau rhyw ddilliau newydd arno ni. No? Eisiau cynneuaf arno ni, mae eisiau'r Ysbryd Glan i ddod. Mae eisiau ymweliad arno ni. Ac mae hyn mor berthnasol i ni, ffrindiau. Dyn ni ddim yn gallu cynhyrchu cynheuaf. Yn rhaid wrth yr Ysbryd Glan. Eisiau ni ddal ati. Ond, mae eisiau cydbwyso hynny gyda ein dyletswydd ni i ddal ati i genhadu. A fan hyn i ni'n methu, rydw i'n methu. Fan hyn, dal ati i genhadu. Gan wyddio bydd yr Ysbryd Glan yn ein defnyddio ni hefyd i ddwyn pobl. Bydde fe'n hyfryd meddwl petai ni'n cael cyfle i arwain rhywun wythnos hon efallai, neu dros yr wythnos nesaf, i arwain rhywun at Iesu Grist trwy ein cenhadu personol ni. Pam rhoddwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn cymhwyso gwaith Iesu Grist i bobl. Mwyn cysegru. Mwyn neud i ni gadw i gyfraith Ond hefyd mwyn cynaeafu, mwyn achub pobl. Ac i yn helpu ni i genhadu o ddydd i ddydd, wel bydde di ddiw i'n helpu ni yn hyn. Amen. 262